Helo a chroeso i'r recordiad. Heddiw, byddwn ni'n canolbwyntio ar gyfathrebu. Pwnc penodol y recordiad hwn bydd beth yw cyfathrebu, ble byddwn ni'n edrych ar fathau gwahanol o gyfathrebu. Erbyn diwedd y sesiwn, byddwch yn deall gofynion y cymhwyster cyfathrebu, adnabod gwahanol ffyrdd o gyfathrebu a sut i gyfathrebu'n effeithiol, a deall sut i ffeindio nodweddion gwahanol fathau o ysgrifennu. Mae'r recordiad hwn yn cychwyn o'r gyfres sy'n rhoi gwybodaeth a thasgau i chi sy'n cyd-fynd â chwricwlwm sgiliau cyfathrebu hanfodol lefel 2. Os ydych yn elu am y cymhwyster hwn, bydd angen cwblhau tas danreolaeth ar ôl cwblhau'r holl bynciau. Mae'r das danreolaeth yn prosiect annibynnol llyfr agored sy'n golygu eich bod chi'n gallu defnyddio unrhyw offer sydd ar gael i chi fel arfer mewn sefyllfa go iawn. Enghraifft, nodiadau neu rhyngrwyd hyd yn oed. Bydd y dasg ar bwnc penodol a bydd gofyn i chi gwblhau'r tasg darllen a deall, 2 dasg ysgrifenedig, trafodaeth a chyflwyniad llafar. I orffen y cymhwyster wedyn, bydd angen cwblhau prawf aml ddewis 20 cwestiwn yn seiliedig ar 2 destun gwahanol. Dyma restr o gwestiynau cyffredin sy'n codi am y dasg danreolaeth. Cwestiwn 1. Faint mor hir mae'n cymryd i'w gwblhau? Mae'r das danreolaeth ar gyfer y cymhwyster lefel 2 yn cymryd hyd at 5 awr. Cwestiwn 2. Oes rhaid i mi ei wneud i gyd mewn un diwrnod? Gallwch chi gwblhau mewn diwrnod neu gallwch chi ledaenu ar draws cwpl o ddyddiau neu wythnosau i'w gwblhau mewn rhannau bach. Cwestiwn 3. Beth ydw i angen ar gyfer y dasg? Os ydych yn ei gwblhau mewn person, gallwch cael copi o'r dasg ar bapur. Os ydych yn ei wneud yn ruthrol, o bell, bydd angen gallu cysylltu gyda'r cyfarfod a gweld y dasg ei hun dros eich sgrin a'i lenwi yn digidol. Bydd hawl gennych defnyddio'r we i wneud ymchwil a geiriadur ar gyfer y dasg. Cwestiwn 4. Sawl person sydd angen ei gwblhau ar yr un pryd? Gall y tasg darllen y deall a'r tasgau ysgrifenedig cael eu cwblhau yn unigol, ond mae angen grŵp o leiaf 3 ar gyfer y trafodaeth a chynulleidfa o 3 ar gyfer y cyflwyniad. Nid oes angen iddyn nhw fod yn gwneud y cymhwyster i gynorthwyo. Cwestiwn 5. Pa fath o dasgau sydd? Mae'r tasgau byw yn amrywio ac yn cael ei newid yn aml. Byddem yn ceisio dewis pwnc sydd fwyaf perthnasol i chi. Cwestiwn 6. Beth os nad ydy'r pwnc yn berthnasol i mi? Does dim angen i chi wybod unrhyw beth am y pwnc o flaen llaw. Bydd y gwybodaeth angenrheidiol yn y dasg ei hun. Beth mae cyfathrebu yn golygu i chi? Gwasgwch saib ar y fideo a nodwch eich syniadau cyn cychwyn eto. Diffiniad cyfathrebu yw roi neu gyfnewid gwybodaeth wrth siarad, ysgrifennu neu wrth ddefnyddio cyfrwng arall. Gall cyfathrebu fod yn benodol at rhywun, llythyr neu e-bost personol, neu gall fod ar gynulleidfa mawr o bobl, erthygl neu boster mewn adeilad. Ydych chi'n gallu enwi roi'r dulliau cyfathrebu isod? Gwasgwch saib ar y fideo, wedyn cychwyn eto i wirio eich atebion. Llythyr, galwad ffôn, sgwrs neu gyfarfod, cyflwyniad neu araith, e-bost, neges testun, cyfathrebu di-eiriau fel chwifio neu fynegiant wyneb, teledu neu radio, enghraifft newyddion neu hysbyseb. Sut ydych chi'n cyfathrebu'n effeithiol? Gwasgwch saib i nodi eich syniadau, wedyn ail-ddechreuwch y fideo pan rydych yn barod. Tôn llais. Mae'n llawer haws canolbwyntio ar dôn llais sy'n amrywio, yn hytrach nag un donog. Mae angen sicrhau bod y tôn yn briodol ar gyfer y cynnwys a'r gynulleidfa hefyd. Ni fydd tôn ffraith yn addas wrth darllen stori newyddion difrifol.
Eglurdeb. Mwyn sicrhau bod eich cynulleidfa yn eich deall, dylech gadw at pwynt a defnyddio termau y byddant yn ei deall. Ystyried cynulleidfa. Mae'n bwysig gwybod pwy yr ydych yn targedu wrth gyfathrebu. Ni fyddwch yn cyfathrebu yn yr un modd â ffrind agos a byddwch gyda'ch cyflogwr neu gwmni allanol. Y fath o gyfathrebu. Mae angen ystyried pa fath o gyfathrebu sydd mwyaf priodol i'r sefyllfa. Nid yw sgwrs unigol yn effeithiol i rannu gwybodaeth gyda llawer o bobl, a ni fydd hysbyseb radio lleol yn briodol i rannu gwybodaeth personol. Iaith y corff. Defnyddiwch mynegiant wyneb clir ac osgoi iaith corff negyddol fel croes i breichiau. Adnabod mathau gwahanol o ysgrifennu. Mae'n bwysig i chi ddod i'r arfer gyda gwahanol fathau o ysgrifennu, darnau darllen a chyfathrebu. Mae ysgrifennu ffurfiol wedi ei ysgrifennu ar gyfer cynulleidfa nad ydych yn adnabod ar lefel personol. Enghraifft, mewn e-bost at gyflogwr neu mewn cais am swydd. Mae'n dilyn reolau, confensiynau ac arferion cymdeithasol, a fel arfer yn golygu ysgrifennu mewn ffordd byr cryno i gyfleu gwybodaeth. Mae ysgrifennu anffurfiol yn fwy priodol mewn sefyllfa naturiol bob dydd gyda rhywun rydych chi'n ei adnabod, fel neges testyn at ffrind neu gofnod mewn dyddiadur. Gwasgwch saib ar y fideo a sganiwch y cod QR i gwblhau'r cwis. Os nad oes modd gwneud hyn, parhewch gyda'r fideo a rowch dro ar y dasg hwnnw yn lle. Gwasgwch saib ar y fideo os nad oeddech wedi defnyddio'r cod QR, a cheisiwch benderfynu os yw'r mathau yma o gyfathrebu yn ffurfiol, anffurfiol, neu os allan nhw fod y ddau. Parhewch gyda'r fideo pan rydych yn barod. Cyfweliad ar y radio. Gall hwn fod y ddau yn dibynnu ar y cyfweliad. Mae'r cyfweliad ar raglen newyddion yn debygol o fod yn ffurfiol, tra bod cyfweliad gydag artist ar raglen gerddoriaeth yn fwy tebygol o fod yn anffurfiol. Dyddiadur personol. Bydd hyn yn anffurfiol, gan fod person sy'n ysgrifennu dyddiadur yn cyfathrebu a'i hunain. Galwad ffôn gyda ffrind. Rydych yn adnabod ffrind yn dda, felly byddwch yn siarad yn anffurfiol gyda nhw fel arfer. Erthygl papur newydd. Mae rhain yn ffurfiol gan eu bod nhw ar gyfer y cyhoedd. Llythyr gan y banc. Mae banc yn sefydliad proffesiynol ac felly'n defnyddio cyfathrebu ffurfiol. Neges destun gan hen ffrind. Yr un peth â galwad ffôn, byddwch yn defnyddio iaith anffurfiol gyda ffrind. Blog ar-lein. Gall hwn fod y ddau yn dibynnu ar fformat y blog. Mae rai sefydliadau yn blogio a bydd rhain yn ffurfiol, ond mae blogiau personol yn dueddol i fod yn anffurfiol, enghraifft blog coginio. Erthygl mewn cylchgrawn clecs. Eto, gall fod y ddau yn dibynnu ar fformat y cylchgrawn. Trafodaeth am y newyddion gyda'r teulu. Gan eich bod yn adnabod eich teulu'n dda, bydd eich trafodaeth yn anffurfiol. Cwyn dros e-bost i gwmni. Dylai cyfathrebu gyda chwmni bod yn ffurfiol pob tro. Archebu mewn bwyty. Nad ydych chi'n adnabod gweinyddydd yn bersonol, fel arfer mae'r sefyllfa yn anffurfiol, felly mae cyfathrebu'n anffurfiol yn briodol. Hysbyseb swydd. Mae'n ddogfen swyddogol, felly yn defnyddio iaith ffurfiol. Gwefan y llywodraeth. Fel hysbyseb swydd, mae hon yn destun swyddogol ac felly yn ffurfiol. Rhaglen dyledu comedi. Gall fod y ddau yn dibynnu ar fformat a steil y raglen. Cyfarfod gyda rheolwr. Gan fod hwn yn sefyllfa broffesiynol, dylai'r sgwrs fod yn ffurfiol. Wrth edrych ar ddarn o ysgrifen, cofiwch eich bics.
Beth yw bwriad neu bwrpas y destun? Ydy e wedi ysgrifennu i roi gwybodaeth, i ddiddannu neu i roi cyfarwyddiadau? Pa fath o iaith sy'n cael ei ddefnyddio? Ydy'n ffurfiol neu'n anffurfiol? Ydy'r brawddegau yn fyr neu'n hir? Oes llawer o ansoddeiriau i disgrifio pethau? Pwy yw'r gynulleidfa? Ydy'r darn yn targeddu oedran penodol neu efallai grŵp o bobl sydd â ddiddordeb tebyg? Pa fath o destun yw e? Erthygl, rhysait, hysbyseb? Beth yw nodweddion y testun? Gall y rhain gynnwys defnyddio teitlau ac is-deitlau, pwyntiau bwled neu ddelweddau. Gwasgwch saib ar y fideo a meddyliwch am bwrpas, iaith, cynulleidfa a strwythur y darn hon. Parhewch pan ydych yn barod i symud mlaen i roi tro ar y cwis. Gwnewch nodyn o'ch ateb pob tro. Cwestiwn 1. Prif fwriad y testun yw A. Perswadio rhywun i goginio cookies. B. Rhoi cyfarwyddiadau sut i goginio cookies. C. Esbonio beth yw cogyrdd. Cwestiwn 2. Mae iaith y testun yn A. Farddonol, B. Plentynnaidd, C. Uniongyrchol. Cwestiwn 3. Cynulleidfa'r testun yw A. Plant a phobl ifanc, B. Cogyddion, C. Staff yr urdd. Cwestiwn 4. Mae'r testun yn defnyddio'r nodweddion canlynol. A. Pwyntiau bwled, is-deitlau ac ystadegau. B. Delweddau, teitlau a phwyntiau bwled. C. Is-deitlau, delweddau a rhifo. Cwestiwn 1. B sydd yn gywir. Mae'r testun yn rhoi cyfarwyddiadau a rhestr offer mwyn i rywun gallu gwneud cookies. Cwestiwn 2. C sydd yn gywir. Mae'r iaith yn uniongyrchol gan ei fod yn cyfleu'r ystyr yn glir ac yn gryno. Cwestiwn 3. A sydd yn gywir. Mae'r darn yn dod o gylchgrawn i bobl ifanc ac mae'r steil lliwgar syml gyda nifer o ddelweddau yn awgrymu taw plant yw'r gynulleidfa. Cwestiwn 4. C yw'r ateb cywir. Mae yna is-deitlau i rannau gwahanol o'r erthygl gyda nifer o ddelweddau a chyfarwyddiadau wedi rifo yn y rhesait. Tasg Bix. Ewch ati i chwilio am 3 testun gwahanol yn eich tŷ neu ar y we. Gwnewch ddadansoddiad Bix ar gyfer pob un gan ddefnyddio'r tabl hwn sydd gydag enghreifftiau o'r pethau gallwch chi gynnwys. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno a chwblhau'r gwaith gyda ni. Am ragor o wybodaeth a thasgau ar y pwnc cyfathrebu, ewch i'n gwefan a defnyddio'r adnodd cyfathrebu. Defnyddiwch y cod QR i fynd yn syth ato. Cofiwch wylio'r recordiad nesaf sy'n cyd-fynd gyda phynciau'r adnodd.